Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana kuno mwafika, kuno kaka budula, si joto? Ife malano bwana, takulandirani ni manja awili. Kumakhala mafumu. Mafumu ndi amene akulandira alendo amene alowa mmudzi. Teti pempha afumu adala lino kuti abwere malo ano atilandire. Tangomva kuti mafumu achotsedwako malo ano. Koma boma tiliti. Teti pemphe district governor district ya Lilongwe kuti abwere pano akhudze kuyabwe. Mulipo kodi? Tipepe director amayi kuti abwere atiyankhule enawo ndi kuti sanafike malo. Zikomo kwambiri amayi. UTM tsogolo lathu, tsogolo lathu. Ulemu bwana President Dr. Daliso Kabambe amene muli pa 16 pano mukutenga boma limeneli. UTM ulemu a First Lady pa 16 pano mene zikwana 4 o'clock ini muli First Lady dziko la Malawi. Bwana ine ndikulandireni motere mothamangira ndi nthawi. Azimayi mulipo? Kodi m'manyumbamo muli bwino? Simuli bwino tikukuta ncha. Zikomo kwambiri bwana mukumva. Azimayi ife ndi amene tili pa mavuto. Kukacha mama wa mwana amati amayi ndidya chani, si choncho? UTM kodi ndifunse Dr. Daliso mwaona? Mukaona bwino bwino? Kolitetu tsopano nkhani ili pano yonena kuti inu ndine mothamangisana ni nthawi tiuzana ziwiri zitatu. Zija zopotera chizolowezi abale anga kuno kwa Kabudula tiye tisinthe ulendo uno. Ndikuchanyani ndiunena mawu amenewa. Abale anga soya pieces panopa amene timadya udya mmakomo ngati nyama panopa ndi 1.5 ndikunama? Ajama bwera kuzatiuza kuti mutivotere koma kuyang'ana mimba zawo ndizokhuta zonenepa. Inu ndine kumagona ndi njala zili bwino? Ndiye pa 16 pano mwezi wa mawa mawiki oyambiriraja kungodzuka mamawa kukangochonga pamene mukaona nkhope ya kolite osati ya makwinya iyayi. Munthu amene atikozere dziko lino kumbali ya zachuma Dr. Daliso Kabambe amene mumamva uja kuti kuli Dr. Daliso Kabambe ndi uti kodi? Abale anga tisavotere chizolowezi. Nyengo zino si Malawi wadzana, si Malawi wadzulo, koma uyu ndi Malawi walero. Aliyense ali Malawi momuno. Palibe kuopsezana, asakuopsezeni. Ndikuuzeni chisisi china siku loka pota pa 16 September mukalowa noka mbogosi muja. Palibe wa polisi, palibe wa kuopsezani. Basi inu mukangona pamene pali Dr. Daliso Kabambe ndi UTM kukangoti chongu mmene mukuona chibodi ichi. Kahandi samu musakachuluse zoyang'ana. Mungachedwa. Kungodzuka mama wa basi ukangochonga chongu powalapo. Abale anga ndikuuzeni china chomaliza malingana ni nthawi. Akamati boma ndilo mweli ndizoona Malawi yake ndi ameneyi si wa Tanzania ayi. Malawi yake ndiye mweli tizangosintha mtsogoleri. Dr. Chakwera achoke asachoke? Achoke asachoke? Zikomo kwambiri ndikunyadileni pano pa Kabudula.
inu musachite mantha samakuopseze nthawi yoopsezana idatha. Bwana President ndisiyire pomwe pamalingana ni nthawi zikomo kwambiri. Taombele mmanja Director Mai Central Region. Pano nkhani kukwera kutunda. Akubwera pano ndi RT Regional Governor Central Region. Achiphali wali. Mr. Rachid Phiri. Bwera ndi malo ano. Zikomo lemekezeka. Hello, Bwana President. His Excellency yo mama amenewo amuntu yo akumuyenera chachacha mtunda wo. Komanso ndi mai yathu akunyumba baba first lady osati first lady Ajereka mai inwachi Nyamata azimai ndazibaba UTA sokolo lathu osawopa osafoka inu a president yathu amene mukulowa pa 16 ndanena kale kuja kunena kuti pali anthu ena akupanga intimidate azawo makamaka mafumu kwawo pyesa akulu ziwanizi ziko lino silachipano zinthu zimene zadula pano wina sangalowe kapena wa MCP sangamu chosere mtengo iyayi UTA wanazona mpaka na mafumu athu ndikumaopsesa pano ndikumathamangisa pano komanso bwana ndikumva kuti kumene tikuli iziti ndikoswese governor wathu wamenyedwa kumeneko which is totally bad. Ndeti amanena kuti boma ili ndilokupha chakwera achoke asachoke baba jogoyo nchifukwa chiyani munthu ondimbusa akuona anthu akumenyedwa akukhapidwa iye alidu what kind of mbusa is he kachizungu bwana chifukwa ndimanena kuti aliyense amene akuphwanya malamulo pakali pano napempha kale unduna wa Home Security kuti zakhale ine manjamo olemekezeka ndilopuya kwambiri ngati regional governor kuti zimene zikuchitika sizabwino. Mafumu athu ule musakulandira anthu amuno ule musakulandira bwana anthu akhalapa ema imakutali bwana akuganiza kuti kodi tikachoka pano tikadi achiyani ndikupasire malangu yako ziko UTA apo ndikodola kuti tunjala ikubwera chaya amenepo ana kokuze mutu mfani anthu awa ndi a UTA ngakhale zina zakuchita anthu awa atopa ndi nkhanza fetereza wakwera shuga wakwera chilichonse chakwera ndi ndani chakwera UTA bwana achipani cha UTA timafuna mtendere zonyoza na siti kufuna koma akatiyamba baba tapulisa
Ziko mkambiri bwana. Ziko. Sogolatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa Mai Kabambe amene muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa regional governor athu a director Mai muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Mai wonse aku region muli pano ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Mai ndi abambo anyamata ndi asungwana moni nonse. Muli bwanji? Inenso ndili bwino. Bambo anga ali nyamata wachisodzera. Kwawo ndi kunchewu. Ndiye anabwera kuno ku Lilongwe ali nyamata wachisodzera. Mai yanga kwawo ndi kuTyolo. Nawonso ali namwali. Anabweranso kuno ku Lilongwe. Anthu awiriwa anapalana ubwenzi. Ine ndikhala mbewu ya ubwenziwo. Kodi munthu akabadwira ku Malawi iyeyo ngwakuti? Munthu akabadwira ku Mozambiki kwawo nkuti? Munthu akabadwira ku Lilongwe kwawo ndikuti? Aseno pachani. Dere ine kubwera kuno kwa Kabudula ndabwera kwa abale yanga chimwali yanga ndachi chimwene wanga. Komanso ine ndaphunzira za chuma ndi chitukuko. Ndiye mu nthawi ya malemu apingwa Mutarika ndinali budget director. Mkulu wa zachuma. Kunduna wa zachuma. Ndiye ntchito yanga kunali kukasaka ndalama za boma kuzika mu ntchito za boma. Ndere msewu uwo ndi ntchito imodzi imene ndalama zake ndakasaka ndine kuzika mu ntchito za bomazo udamangidwa msewu ndili budget director. Ndiye nthawi zonse ndikamayenda msewu ndimayenda onyadira kwambiri. Chifukwa ndimadziwa kuti msewu unamangidwa ndili budget director. Ndalama zake ndakasaka nawo zokumangira msewu umenewu. Chotero aseno pachani. Iye ndikunyadileni kwambiri chifukwa chobwera mwa unyinji potere. Ndikuthokozeni kwambiri. Mu 2020 ndikukumbutseni pamene achakwera mapanga kampeni amanena kuti Amalawi mutitsadya katatu. Ndani apa wadya katatu dzulo? Mu 2020 achakwera akupanga kampeni
amanena kuti fetereza adzakhala 4,000 ndi kanthu kake. Ndi ndani apana gula fetereza 4,000 ndi kanthu kake? Mu 2020 achakwera kupanga kampeni ankanena kuti anyamata inu mudzapeza ntchito. Ndi ndani apa wapeza ntchito? Mu 2020 achakwera kupanga kampeni ankanena kuti mabizinesi ndi achinyamata adzakupatsani ndalama ngongole mupipangire mabizinesi anu. Ndani apa walandira ngongole za nipi apa? Achakwera abodza eti? Achakwera abodza ndizona? Achoke. Baraba tumapereza 150 amalika alibe kumutsi. Chikhalireni achakwera pa mpando. Mwa dzina lawo zinthu zakhala zikukwera mtengo zona. Shuga watani? Bredi watani? Mchere watani? Chovala tachatani? Chimanga chatani? Chakudya chatani? Chokwera chatani? Chilichonse chatani? Chakwera ndi ndani? Ino ndine ndamedavotera achakwera kwaika pa mpando. Zaka 5 za tatachonga achakwera. Tikhale aphunzitsi. Ino ndine tikhale aphunzitsi malikisi 10 kwa 10. Ndeti yambe koda achakwera akhoza 10 pa 10. Akhoza 8 pa 10. Akhoza 5 pa 10. Akhoza 2 pa 10. Akhoza chana achakwera. Akhoza chana achakwera. Inu mukafotera munthu wa 0. Mukafotera munthu wa 0. Pa nyumba munthu akalephera ntchito timantani. Pa business munthu akalephera ntchito timantani. Muchalichi munthu akalephera ntchito timantani. Achakwera atani. Atana achakwera. Atana achakwera. Ubwino wa democracy. Ubwino wa democracy. Muzaka 5 zilizonse Amalawi timapatsidwa mwayi owunikira mmene adindo agwirira ntchito. Ngati adindo sanagwire ibwino ntchito timawachotsa. Mbuyomu ena tidawachotsanso. Ulendo uno achakwera ti atani? Achakwera ti atani? Inu president wanji wabodza okhalanso mbusa. Inu president wanji okanika kukosunga mtengo wa dzira ndanda. Ndanda letileti linali 50 kwacha mu 2020. Pano ndanda lafika chani ndanda? 600 kukanika ndi ndanda lomwe president ndi ndanda lomwe. Amene tisankheso akhalenso president. Masankho apa 16 September ndofunikira kwambiri. Ndofunikira kwambiri abale anga kuno kwa Kabodola. Chifukwa chake na chimundimvetsetse anyamata amoralo wanga mukhalepheka apa. Ndifuna mundimvetsetse masankho a mwezi wa mawa ndi masankho ofunikira kwambiri. Chifukwa chake nache achakwera akulowa mboma mu 2020 anapeza fetereza ali 18,000 kwacha pathumba. Lero fetereza uja wakwera mtengo wafika 158,000 kwacha pathumba. Amalawi ambiri akukanika kugula fetereza. Nthaka yathu idaguka. Timalimbikira ntchito koma popanda fetereza sitimakolola zooneka iyayi. Ambiri aife tikumangodziyedzeka madzulo ngati timayedzekera njinga osadya iyayi. Njala yativuta pa Malawi. Anthu tikusautsika ndi njala kwambiri. Chifukwa fetereza wakwera mtengo kwambiri. Ndiyeni mafuna nnene izi. Mukavote mwanzeru. Mukavote mwanzeru.
musakavote zoti ndanzerewera iyayi, mukavote mwanzeru, chifukwa ngati Fetereza wachoka 18,000 kwacha kufika 158,000 kwacha, tikaapatsanso achakwera mpando Fetereza afika 500,000 kwacha, akwanitse kugula Fetereza ndani? Akwanitse kugula Fetereza ndani? Achakwera atipa achakwera, mukavote mwanzeru. Anyamata ena chifukwa cha njala adzimangirira, ena amwe atemiki chifukwa cha njala, mukavote mwanzeru, osati ndanzerewera iyayi. Za ndanzerewera si ulendo uno, tifa ulendo uno, tisavote mwanzeru. Fetereza wachoka 18,000 kwacha wafika 158,000 kwacha, tikaapoteranso achakwera Fetereza afika 500,000 kwacha, mupetsana inu ake, mukavote mwanzeru. Mbewu ya chimanga mu 2020 kathumba ka 10 kg ka mbewu kanali 16,000 kwacha, pano kafika 138,000 kwacha. Tikaapoteranso achakwera pa mpando, mbewu ifika 300,000 kwacha, akwanitse kugula ndani? Mukavote mwanzeru, chifukwa mbali na Fetereza kafika 500,000 kwacha, mbewu 300,000 kwacha, anthu sakwanitsa kugula mbewu ya chimanga ndi Fetereza. Zotsatira zake sikukhala chakudya ku dziko lino, anthu afa ndi njala, achakwera atipha achakwera. Mukavote mwanzeru, mukavote mwanzeru, mukavote mwanzeru, mukavote mwanzeru. Mukaonanso ngakhale fodya ku Zambia anzathu akumagula $6 per kilo fodya, pamene misika yathu kuno akutigula pa $1, $2, akagula bwino $3 ndi masensi ake pa kilo, pamene ku Zambia akugula $6 per kilo. Anthu tikuvutika, tikugula Fetereza modula, akutipatsa ndalama zochepa ku auction floors. Achakwera atipha achakwera atizunza. Shuga amene achakwera amatenga boma kuti ali pa 350 kwacha, lero shuga afika ndalama zingati lero? Amene akukwanitsa kumwati ndani ulendo uno? Akukwanitsa kumwati ndani ulendo uno? Achakwera adatilonjeza ntchito achinyamata, lero achinyamata onse alibe ntchito, achinyamata akungoyenda alibe ntchito zina zilizonse, ena akukanika kukwatira, ndikumaona asungwana okongola bwinobwino, koma anyamata akukanika kukwatira akopa kuti mwanayi wake akamudyetsa chani. Anawa amwe atemiki awadzipha azimangirira, achakwera ngati satipezera ntchito, chotero tikavote mwanzeru. Pa 16 September mukavote mwanzeru, mukavotere UTM, mukavotere UTM, mukavotere ine Dr. Dalitso Kabambe, president wa UTM, mukativotere tilowe mboma. Mukativotera ife, ndifuna ndikuonjezeni zinthu 5 zimene ife a UTM tidzapange tikalowa mboma. Choyamba, tidzakonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale mchimake. Ena akuwuzani kale kuti ndine Dr. Dalitso Kabambe. Udokotala wa ine siwoti mukadwala litsipa ndikupatseni panado iyayi, kapena mukadwala malungo ndikupatseni la iyayi. Udokotala wa ine ndi wazachuma ndi chitukuko. Dziko chuma chake likadwala, ife naphunzitsidwa ukadaulo wokonza mavuto a chuma cha dzikolo kuti mavuto a chumalo akonzeke lichire dziko ndi chuma chake. Ndiye udokotala wa ine umeneyo. Ndi chifukwa chake malemu a Bingwa Mutharika adanditenga ngati budget director, ananditenga ngati mkulu wa zachuma, unduna wa zachuma ndi chitukuko. Komanso ndili mpatabwera Peter adanditenga ine ngati gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Chotero tili ndi ukadaulo
tindukatswiri wokonza chuma cha dziko, chumacho chikasokonekera, chumacho chikavuta. Tikakonza chuma cha dziko ndikukhala m'malo mwake, ndiye kuti mitengo ya zinthu idzakonzeka kukhala yabwino ngati kale. Mwaichi ndikulonjezeni abale anga kuno kwa Kabudula, tikachikonza chuma cha dziko nkukhala m'malo mwake, ndalama yathu yakwacha idzabwerera kukhala yamphamvu ngati kale. Ikabwerera kukhala yamphamvu ngati kale, mitengo ya zinthu idzatsika. Fetereza mtengo wake udzatsika. Mvetseranisi, fetereza mtengo wake ukatsika sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Ndalama yathu yakwacha tikayipatsa mphamvu, ndiye kuti mitengo ya zinthu zina zonse idzatsika. Shuga adzabwerera mtengo ngati kale, sopo adzabwerera mtengo ngati kale. Malo momangosamba modzivika ngati kusamba za ubatizo, tidzasambira sopo tsopano. Machesi adzabwerera ngati mtengo ngati kale, mchere mtengo ngati kale, zina zonse mafuta ophikira mtengo ngati kale, mitengo yake idzatsika kubwerera ngati kale. Tikachikonzanso chuma cha dziko kukhala mchimake, mitengo ya zinthu idzatsika. Fetereza adzatsika sadzadutsa 50,000 kwacha. Ine ndiye ukatswiri wanga umenewo. Pamene ife anthu atatu tukapikisana kwambiri pa mpikisano wapai pa masankho, mbali ya kumanjaku kumanzere kwangaku Dula achakwera ndi adokotala ngati ine, koma udokotala wawo waza baibulo. Ine ndine dokotala wake waza chuma ndi chitukuko. Mbali nayi kuli Amutharika adokotala, koma adokotala ake adzala malamulo. Ntchito imene tidagwira anthu atatufe, achakwera anali mkulu wa Assemblies of God, komanso adagwirapo kuchipiko. Ine ndagwira ntchito kwa zaka 25 boma monse, maunduna wonse aboma ndagwira. Ndakhalaponso ku Ministry of Finance ngati Budget Director, Foreign Affairs ngati PS, komanso Governor wa Reserve Bank amene ndimasayinira ndalama yanu ija. Moti mukatulutsa ndalama yanuyo muyang'ane pansiyo palembedwa mawu a Governor, ndiye mukayang'ana pamwamba pakepo mupeza pali signature nayika chotero ndiye kuti Dr. Dalitso ndiye ndikulemba nokabambe bwinobwino. Muyang'ane ndalama yanuyo nali Governor wanu wa Reserve Bank ya Malawi. Imene ndiye CV yanga. Mbali nayi kula Professor Arthur Peter Mutharika amene ntchito yayikulu nthawi yayitali anagwira yophunzitsa masikolara maziphunzitsi anthu ophunzira ntchito za malamulo ku America. Ndiye ife anthu atatufe, inu Amalawi mukasankhapo kuti mufuna ndani. Mufuna abusa kapena mkulu wa zachuma kapena mufuna azamalamulo. Ine ndikumemani vuto latisautsa dziko lino la Malawi ndi nkhani ya zachuma. Yotero mukavotere ife, ntchito yambiri tizapange ife yokonzanso chuma cha dziko lino chikhale mchimake, kuti mitengo ya zinthu itsike dziko lino. Chachiwiri chimene tizapange ife UTM tikalowa mboma, tidzayambiranso programu tinkapanga nthawi ya malemu a Bingu a Mutharika ya Fetereza Subsidy Program. Ndanena kale ne nthawi imene ija nali Budget Director, mkulu wa zachuma, ndimakasaka ndalama kuzika mu ntchito za boma. Imodzi mwa ntchito imene ndinkayikamo ndalama tikasaka inali ya Fetereza Subsidy Program. Chotero ife UTM tikalowa mboma, chachiwiri chimene tidzapange ife ndikuyambiranso Fetereza Subsidy Program, kuti Amalawi aunyinji mudzayambirenso kulandira Fetereza monga munkalandirira mnthawi ya malemu a Bingu a Mutharika. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka polimbikitsa ulimi wa nthirira. Kulikonse tili ndi mitsinje,
kumene tingathe kupanga madzi, tikhale ndi masolar pump, tikhale ndi matrelo pump, tilimbikitse ulimi wa mtherera, cholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndiye mbali nayi fetereza watsika mtengo sakudutsa 50,000 kwacha, mbewu tatsitsa mtengo sizikudutsa 30,000 kwacha. Mbali nayi tayambitsa fetereza subsidy program, mbali nayi talimbikitsa ulimi wa mthirira omalima kawiri kapena katatu. Tikapanga zimenezi, nkhokwe zidaliko munthawi ya malemu apingwa mutalika zija zibwereranso, tikatero tisayamba kudya katatu. Chachinayi pa UTM tikalowa mboma tionetsetsa kuti mitengo ya fodya ya ku Zambia ija ndi imene idzakhale mitengo ya ku Kanengo komanso ku Chinkhoma auction cost. Ku Zambia pano mitengo yake ili kuma $6 per kilo, mitengo imene ichatibweretsa misika yathu yakuno ku Malawi kuti fodya mukapita kugulitsa fodya muzikagulitsa pa $6 per kilo. Ndiye mbali nayi fetereza wa fodya watsika, mbali nayi mtengo wa fodya ku auction floors wakwera, chotero alimi adzayamba kukhala ndalama zochuluka akapanga ulimi wa fodya mu dziko lino kuno kwa Kabudula. Chachisanu, ife UTM tikalowa mboma tidzatsegula mafakitare a madera kuti chilichonse tikulima ife kuderako pakhale fakitare yake yomagula zinthu kwa alimi. Kuno pambali pa chimanga ndi fodya mmalima mtetsa, pakhale mafakitare ogula mtetsa kwa alimi ndikumapanga mafuta ophikira. Mafakitare amenewo adzalemba ntchito achinyamata. Pakhale mafakitare ena mmalima soya kuno omagula soya kwa alimi kumapanga mafuta ophikira ndi zakudya za nkhuku. Mafakitare amenewo adzalemba ntchito achinyamata. Chotero achinyamata konsekerani, ife UTM tikalowa mboma titsegula mafakitare a madera kuti chilichonse tikulima ife amafakitare adzigula. Mafakitare amenewo adzalemba ntchito achinyamata ambiri a dziko la Malawi. Chachisanu nchimodzi, ife UTM tikalowa mboma mu zaka 5 zathu zoyambirira tidzatsegula migodi 10 dziko lino la Malawi. Inu mukudziwa kunena kuti ku South Africa ndi dziko lotukuka, anatukuka ndi mgodi umodzi wokha, mgodi wa golide. Ku Botswana dotukuka kwambiri, anatukuka ndi mgodi umodzi wokha, mgodi wa diamond. Ku Saudi Arabia, Kuwait ndi ku Dubai anatukuka kwambiri, anatukuka ndi mgodi umodzi wokha, mgodi wa mafuta. Mulungu analidalitsa dziko la Malawi kwambiri. Pansi pa nyanja ya Malawi tili ndi mafuta ambiri kwa basi. Kuno kukasiya tili ndi mgodi waukulu kwambiri kuno kukasiya. Tikapita ku Malingunde kuli mgodi waukulu kwambiri ku Malingunde. Tikapita ku Kasungu kuli mgodi waukulu kwambiri ku Kasungu. Tikapita ku Bwanje kuli mgodi waukulu kwambiri ku Bwanje. Ife UTM tikalowa mboma mwezi wa Mawa tika 500 billion kwacha, chaka ndi chaka titsegule migodi 10 mu zaka 5. Kupatikizapo mgodi wakuno kukasiya komanso ku Malingunde ndi Kasungu. Anyamata inu konsekerani chifukwa UTM ikalowa mboma mukagwira ntchito ku migodi imeneyi. Mwapita ku South Africa ku John ukafuna ntchito m'migodi, mugwira ntchito m'migodi yathu ya dziko lomwe lino imene tiyitsegule m'dziko lomwe lino. Ine ndakuwuzani kale, ine nali mkulu wa zachuma na plana achuma dziko lino. Tikudziwa ndalama zimene zifunike pa mgodi uliwonse oti tiutseguleyo. Ndi ndalama ndanenazi 500 billion kwacha mu chaka choyambira pogona chaka cha Mawa. Mgodi wa ukasiya ukhala up and running ukuyenda, mgodi wa ku Malingunde ukhala ukuyenda, mgodi wa ku Kasungu ukhala ukuyenda. Chotero mukavote mwanzeru, mukavotere UTM itsutse migodi yonseyi cholinga mpeze ntchito achinyamata. Aliyense akhale odziyimira payekha. Ena mukapeze ntchito ku mafakitare
amadera ena mpeze ntchito ku migodi imeneyi. Tikavote mwanzeru osati ndanzerewera iyayi zananzerewera zikhoza kutipha chifukwa zinthu zikapitirira amene zikupitiriramu sitikwanitsa sogula fetereza, sitikwanitsa sogula mbewu, anyamata asapeza ntchito, anthu akhala kupitirira kuvutika dziko la Malawi. Tikavote mwanzeru, mukavotera pakati pa abusa kapena mkulu wa zachuma ndi chitukuko kapena mukavotera loya. Zili ndinu kukuona kuti pamenepa tikavotere ndani amene angate kuthandiza dziko lino lipite patsogolo. Chotsiriza ifa UTM tikalowa mboma tidzayika ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Lero makonsolo amandira kandalama kochepa kwambiri, 3 billion kwacha, 5 billion kwacha, sangathe kupanga china chilichonse makonsolo. Ifa UTM tikalowa mboma konsolo iliyonse, konsolo ya Lilongwe kuphatikizirapo tidzayipatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Ndi ndalama imeneyi akonsolo a Lilongwe aonetsetse misewu yathu yonse ya muno mu Lilongwe yayikidwa phula mu zaka 5. Adzilandira ndalamayi 100 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5. Misewu yonse adzayikonse. Pano pamakhala vuto la madzi pano, adzakonze madera onse kuli mavuto a madzi, madera onse kuli mavuto a magetsi, madera onse kulibe zipatala ndi zipangizo za zipatalamo aonetsetse kuti ndalama zayikidwa zokwanira. Tsiku lina ndinabwera pa chipatala cha Pakabudula apa, ndinapeza kuti mavuto ambiri pa chipatala pacha chifukwa chipatala chicha chimalandira ndalama zochepa. Ndi ndalama zimenezi 100 billion kwacha chipatala chichizipatsidwa mankhwala oyenera ndi zonse zipangizo zofunikira zoyenera, komanso onse ogwira ntchito pa chipatala apa masalale yawo adzakwezedwa. Komanso ndi ndalama imeneyi adzakonza zonse zokhudzana ndi masukulu onse kuyambira Mkombaphala, ma primary schools, ma CDSS, ma secondary schools onse akonsolo a Lilongwe adzawakonza ndikuwapatsa zonse zofunikira. Chotero pa 16 September mukavotere UTM idzakonze zonse za madera mwathu popereka 100 billion kwacha ku konsolo iliyonse. Ndicholinga ikonze nkhani ya misewu, nkhani ya masukulu, nkhani ya zipatala, nkhani ya madzi, nkhani ya magetsi. Akonsolo alitumikire ife bwino lomwe Amalawi. Chotero masankho apa 16 September ni masankho ofunikira kwambiri. Dziko lathu likhoza kupita patsogolo tikavotera UTM kapena dziko lathu libwerera mbuyo. Chisankho chili ndinu, mukavote mwanzeru, dziko lathu lipite patsogolo. Chotero mukakalowa mmene muja ballot box mukayang'ane nkhope imeneyi ya Dr. Dalitso Kabambe, mukayang'ane logo imeneyi ya UTM. Ndiye inu mukangoti chani? Kapena mukangoti chani? Ndikunyadileni kwambiri inu nonse abale anga akuno kwa Kabudula. Ndikuthokozeni kwambiri kuti taonana. Ndifuna ndione manja aiwo onse tikavotera UTM, tikavotera Dr. Kabambe, tikavotera UTM, tikavotera Dr. Kabambe. Zikomo. Mukapita kumudzi, mukapita kunyumba, mukauze ena onse amene sanabwere kuti masankho apa 16 September tikavotere Dr. Dalitso Kabambe kuti chuma cha dziko lino chikonzeke, nkhani ya ulimi ikonzeke, nkhani ya mafakitale ikonzeke, nkhani ya migodi ikonzeke, nkhani ya chitukuko Malawi muno ikonzeke. Mukavotera enawa akatigwetsera mutsenje. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.